sini jadi papang. Hai guys, ketemu lagi dengan Ratu Setia Adil. Aku mau ulang tahun tapi ulang tahun gak ada temen. Tapi habis terawih aja deh. Dan bahan makanan di sini di atasnya kita apa yuk? Sama di bawahnya ada pita, ada coklat, krim kocok. Ada nama-nama, ada coklat, ada yupi, sama ada cherry, dan ada coklat, ada coklat nggak dibungkus, ada yang dibungkus. Itu coklatnya kayak ada yang dimakan gitu, tapi nggak dimakan. Dan ada yang dibungkus juga. Ada Oreo, lilin, lilinnya agak masuk perutnya ada ini. Biasanya aku dirayain loh karena ada corona, jadinya diam-diam aja deh. Jadinya aku dirayain loh, soalnya ada corona. Jadi ada aku ulang tahun dengan keluarganya lagi terawih. Gimana? Aku sih capek tau. Ada yang masih kecil terawih, ada yang udah gede terawih, ada yang aku yang cuman anaknya 2, anaknya 5. Kayak mana ngurusinnya? Aku mah yang satu mah nggak diurusin, soalnya sekolah. Dan ada ini piring dan ada boneka namanya Hello Kitty ya. Jadi ya Hello Kitty. Jadi kita foto ya. Sekarang kita lihat di bawah. Lihat nih. Ya udah sama aku lagi. Nah, kalau aku Jim nggak tahu nggak ya apa? Iya apa kan ya? Tahu. Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe kalau kamu di sini di Ratu Setia Adil. Aku panjang ya, udah ya, udah. Suka video ini jangan